Хөрмәтле ата-әсәләр, кунаклар, Зина Рәхимовна, без бүген һезнең белән һезне без бүген Әлифба байрамына сакырдык. Беренче классларның беренче байрамы. Улар һезгә үзләренең уңышлары белән бүлешкеләре килә. Һезгә рәхмәт сүзләре әйтүләре килә. Шулай итеп, хәзер без байрамыбызны башлайбыз. Байрамны башлаган белән хәзер без ул беренче класс малайларын, кызларын хәзер сакырайык. Беренче класска кил, беренче сентябрьгә килгәндә ул шул тиклем бәләкәйләр иде, шулай бит? Ә менә хәзер беренче классның караганда үсеп беткән матур кызлар, егетләр булып үсеп беттеләр бездә. Так, Самир, Самат, бер укысы, күрсәт, на один стул присядь. Самир, двигайся Асель, тоже. двигаемся. Асель, все подвиньтесь на один стульчик. Әлифба байрамы русча тегәргә эш кушабыз. Шулай итеп без хәзер балаларыбызны үстердек, матур булып буй җиттеләр, акылдары күбәйде, күп укый беләләр, йырлай, һөйләшә беләләр безнең балаларыбыз. Хәзер инде без иң беренче үзебезнең Әлифбага тәүге шигыребезне ятлап ишеттерәек әле, Илгизәр. Бүген бездә тантана, моңһоу да, ямьле лә, Әлифбабыз китә бездән, был көн калыр хәтердә. Менә без Әлифба белән танышу ничек башланып китте һуң безнең Әлифба белән һөйләшү? Әлифбаның беренче битләрен без ачканда нимәләр өйрәндек һуң? Әйдә чыгыгыз әле. Әлифба дигән китапны кулыбызга алгайны, серле хәрефләргә хәрефләргә карап, бик аптырап калгайны. Тик хәрефләр шаян икән, тыңлашмаса йөдәтер. Тыңлашмасын, хәрефләрне тәүге укыган зат, хәрефләр тыңлашмаса, уларны йөдәтте, аптыратты. Шул турала рәсемнәргә әйтте егетләр. Әсәй оныта мактап, атай оныта мактап, Безнең кешеләр бүген кешеләр әхле мәктәп. Хәзер Әсәймен зур үстем, укырга беләмен, Әле бана шигырьләрен яттан беләмен. Безнең мәктәптә яхшы, өлкән күргәннәр сәхнә. Шундай матур мәктәптә укырга кәрәк яхшы. Хәзер инде бөтәбез дә хәрефләрне беләбез, матур ягымлы сүзләрне ак кәгазьдә тезәбез. Балалар, без әлифба дибез, әлифбаны мактап шигырь өйрәнәбез, уны искә төшереп, әлифба кайда икән ул? Күрмәдегезме? Юкмы? Әлифба безнең байрамда булырга тиешме? Әйе! Әйдәгез әлифбаны сакырайык әле. Әлифба, кил инде, без көтәбез сине. Тагын бер. Әлифба, кил инде, без көтәбез сине. Һаумыһыз, балалар, һеҙҙе хәрефтәр илендә күреүемә бик тә шатмын. Был илдә бик шуҡ, бик шаян хәрефтәр йәшәй. Ә нимәләргә һеҙ өйрәндегеҙ һуң минең ярҙамымда? Әйҙәгеҙ, күрһәтегеҙ әле. Хәҙер Әлифба беҙ һеҙгә нимәләргә һеҙ беҙҙе өйрәттегеҙ, беҙ һеҙгә күрһәтербеҙ. Ә иң беренсе хәҙер беҙ һеҙгә рәхмәт һүҙе урынына Әлифба тураһында йыр йырлап ишеттерәйек. Ишеттерәйекме? Әйҙәгеҙ. Әлифба беҙгә тапшырыҡ. Һин әйтмә, үҙеңә тыңлар инем дә. Был нимә ул? Кытак, кытак, Еще йомортҡа. громче. Кытак, кытак, йомортҡа ҡоҙоҡ. Енді килеп алығыҙ, тип мине халыҡ. Былар нимә ул? Себештәр. Әйҙә, себештәр турында кем һөйләй инде? Себештәр сик-сик итәләр, асыҡты бик-бик итәләр. Әллә мине беләләр, артымдан йүгерәләр. Туп. Тупты Ағбай төшөрҙө, тубым әллә нишләгән. Тәгәрәм һикермә, үкенеп үкенеп саған. Тубым хәҙер Алтайҙың кәбәсенә оҡшаған. Көсөк. Әллә уйнап, әллә үсен, өйрә йыйып бөтә көсөн. Өйрә күккә төшкән, өйрә ҡара бәрәскә. Был кем ул? Өләсәй. Өләсәй турында йырҙан ятларға тейеш. Йырҙан уны мин ятлайым инде. Өләсәйем һыйыр һауа, күҙ эйәрмәй ҡулына, күнәк эсе йылы ғына аҡ мамыҡҡа ҡойон, аҡ ямғырға ҡойона. Был нимә ул? Мышыҡ. Ҡарағыҙ, мышыҡ килһен, килсен ваҡыты белгән, Әбәшенән бөгөн түгел, ике тармағын өйгән. Афәриндар, балалар. Ә хәҙер инде артыҡ хәрефте табып ҡарағыҙ әле. А, М, А, Б, Беренсе хәреф уҡыйыҡ әле хәрефтәрҙе. А, Э, О, У, Ы. Ниндәй хәреф артыҡ тип уйлайһығыҙ? Асель? Э. Нигә? Потому что Э, оно башкирском. Вот, смотрите, а другие, они башкирские. Так, тағы Диана? Э. Чисто башҡорт. Әйҙә ҡарайыҡ әле, шулай микән? Әй, ә, тағы ла, ә, нәҙек һуҙынҡы ҡалғандары? Ҡалын һуҙынҡы. Так, икенсе һуҙынҡы. Н, Р, Ж, Л, М, Н, Й. Бында ниндәй хәреф артыҡ? Әлфинә? М. Ниңә? М чисто башкирский. Чисто башҡорт ҡыҙы тора. Так, тағы нисек уйлайһың? Розана? Потому что это чисто Так, Ясмина. Так, әйҙә ҡарайыҡ әле, Гөлназ улар дөрөҫ әйткән, юҡ. Ж. Сөнки Ж-ның тик ул ниндәй? Ҡаты, йомшағы юҡ. Ж хәрефенең. Артынан уҡыйбыҙ. Д, Ф, К, С, Т, П, Х. Бында ниндәй хәреф артыҡ тип уйлайһығыҙ? Так, Рәхим? Д, әйе. Ниңә? Потому что башкирская. Так, ярай. Тағы кем нисек уйлай? Ниңә Т артыҡ тиһегеҙ ул? Ясмина? Әйҙә баҫып ҡарағыҙ, Гөлназ. Д, сөнки башҡалар бөтәһе лә һаңғырау, ә Д яңғырау, яңғырау. Так, инде хәҙер ҡарағыҙ, бергәләп уҡыйыҡ, парлап уҡыйбыҙ. Ж, Ш, З, С, Г, К, Ғ, Ҡ, М, Л. Ҡайҙа артыҡ? Ҡайҙа артыҡ? Эх, бер үтәлер ултыра. М, Л артыҡ ниңә? Әй, улар пар түгелдәр ти. Дөрөҫ микән? О, дөрөҫ. Бик тә шәп, балалар. Ә ниндәй мәҡәлдәр беләһегеҙ икән? Ниндәй мәҡәлдәр беләһегеҙ икән? Яс. Асия, Айнур. Арысланығыҙ килмәне. Только ҡысҡырығыҙ бәлки. Асия, йә? Китап белем төшмәгән. Ике уйла, бер өлөш. Ике уйла, бер һөйлә. Молодцы. Афарин, һеҙгә, дуҫтарым. Так. Бына хәҙер беҙ, хөрмәтле ата-әсәләр, хөрмәтле Әлифба, беҙ башҡортса ғына түгел, беҙ рус телендә лә уҡырға, яҙырға, һөйләргә өйрәндек. Әйҙәгеҙ әле хәҙер беҙ һеҙҙең менән рус телендә лә шиғырҙарҙы һөйләп күрһәтәйек әле. Егет кешене уртаға. Третью букву заучи, их 30 слишком, а для тебя они ключи ко всем хорошим книжкам. Дорогу взять не позабудь, ключей волшебных связку. В любой рассказ найдешь ты путь, войдешь в любую сказку. Прочтешь ты книгу о зверях, растениях и машинах, ты побываешь на морях и на седых вершинах, тебе чудесные края откроют путь от А до Я. Бик шәп, сәләм китегеҙ. Кроха сын к отцу пришел и спросила Кроха, что такое хорошо и что такое плохо. Если мальчик любит труд, тычет книжку пальчик, про такого говорят, он хороший мальчик. Ҡысҡырыр. Кто умеет читать, не надо к маме приставать, не надо бабушку грызть. Почти, пожалуйста, почти. Не надо умолять сестриц. Ну, почти еще звонит. Не надо ждать меня позвать, а можно взять и почитать. Ә беҙ шиғыр, яҙыу менән генә беҙ сикләнмәй, беҙ әкиәттәрҙе лә уҡыйбыҙ, әкиәттәрҙе һөйләйбеҙ. Ә бөгөнгө көндә беҙ һеҙгә әкиәтте заманса бейеү менән сәхнәләштереп күрһәткебеҙ килә. Теремок тигән әкиәтте беләһегеҙме, ти бит? Беләһегеҙме? Иң аҙаҡтан унда кем килә әле ул? Нимә килә әле ул? Айыу. Айыу килә лә уларҙың өйҙәрен емерә, шулай бит? Беҙ шуны һеҙгә күрһәтеп, аңлатып, бейеү формаһында күрһәткебеҙ килә. Теремокта була, теремок. Ҡайһындай шәптәр. Афарин һеҙгә, дуҫтарым. Һеҙ мине ихлас уҡығанһығыҙ, тик миңә ҡайтырға ваҡыт етте. Артабан һеҙҙе Фән тавына Әлифба, үрләргә. әлифба торып торуға Зилә Петровна беҙ тағы өс уҡыусыбыҙ һеҙгә тағы шиғыр ятлайым тип әйтте. Азалия, Самир, Нургиз, Азалия. Әлифбә, әлифбә, беренсе битеңде асҡан көн өйөбөҙҙә ҙур байрам шикелле. Үҙебеҙ әлифба бирҙе, рәббегеҙ һүргә, кескенәдән уҡысын тиргә. Мин был китапты яраттым, хәрефтәрҙе өйрәндем, шуға күрә әйтәм уға рәхмәт һиңә, әлифба! Һеҙ мине ихлас уҡығанһығыҙ, тик миңә ҡайтырға ваҡыт етте. Артабан һеҙҙе фән тауына үрләргә башҡорт теле һәм әлифба уҡыу, әҙәби уҡыу теле ярҙам итә. Һау булығыҙ, тырыш уҡыусылар булығыҙ. Ултырығыҙ. Утты яндырырға кәрәкме? Күрмәнем мин. Шулай итеп, беҙ әлифбабыҙҙы оҙатып, киләһе беренсе класс уҡыусыларына барып етер. Ә беҙҙең икенсе класста беренсе апрель айында хәҙер беҙ башҡорт теле, әҙәби уҡыу китаптарын уҡый башлаясаҡбыҙ. Ә бына ошо әлифбаны уҡыуҙа, хөрмәтле ата-әсәләр, һеҙҙең дә ярҙамығыҙ бик күп булды. Беҙ һеҙгә рәхмәтлебеҙ, сөнки һеҙ балаларығыҙ менән бергәләп әлифба китабын беренсе битенән аҙағына тиклем тағы бер ҡабат уҡып сыҡтығыҙ. Беҙҙең менән бергәләп шиғырҙарҙы илай-илай ятланығыҙ беҙҙең менән бергә. Дәфтәргә улар менән яңынан А хәрефенән Я хәрефенә тиклем яҙырға өйрәндегеҙ тағын бер ҡабат. Шуның өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Һәм рәхмәт һүҙебеҙҙе беҙ һеҙгә йыр менән биргебеҙ, йыр, йыр менән күрһәткебеҙ килә. Артабан да бергәләп алырға башҡорт теле, әҙәби уҡыу дәрестәрен бергәләп, ысынлап башҡорт балаларын үҫтереп, башҡортса матур итеп һөйләргә, башҡортса матур итеп уҡырға бергәләп алырға эшләйек. Рәхмәт һеҙгә. Верхний круг там, нижний круг пока Нижний круг. Беҙ бына инде хәҙер беренсе сентябргә килгәндә бер-беребеҙҙең итеп һөйләшәбеҙ. Хәҙер инде исемдәрҙе беләбеҙ бер-беребеҙҙең. Беҙ бик татыу класс был. Шөкөр, Хоҙай мине шулай кеше ата-әсәләрҙән мәхрүм итмәй. Һәм миңә иң матур балаларҙы бирә Хоҙай миңә. Ҡыҙҙарым матур, егеттәрем батыр. Беҙ хәҙер дуҫ булып, бер класс булып оеҡлаштыҡ хәҙер. Шул дуҫлығыбыҙҙы күрһәтер өсөн беҙ һеҙгә бер бейеү әҙерләнек. Дуҫлыҡ бейеүе тип атала. Беҙ бына Әлифбаға ҙур рәхмәтлебеҙ, сөнки ул беҙгә башҡорт теленә һөйөү уятты, башҡортса һөйләргә өйрәтте. Шуға беҙ хәҙер һеҙҙең менән башҡорт теле тураһында бер шиғыр ҙа тыңлап үткебеҙ килә. Әйҙәгеҙ, Ясмина. Башҡорт теле ниндәй ғорур, һәр бер өнө ҡәҙерле. Йотолмаҫ ул, киҫелмәҫ ул, татыһа ла йәберҙе. Ҡоттар алып милләтемдән, ҡоттар алып халҡымдан. Нисә быуат сая телем, ысын ҡоштай талпына. Илен, телен һаҡлап бабам, ас тынмаған көндәрен, үҙ беҙ тип уйлайым. Сөнки балаларыбыҙ шул тиклем әҙерләнделәр, беҙгә үҙҙәренең уңыштарын күрһәткеләре килде. Башҡорт телен беҙ яратабыҙ, башҡорт телен беҙ өйрәнәбеҙ һәм артабан да беҙҙең ысын башҡорт балалары рухында ошо балаларыбыҙҙы үҫтерербеҙ тип ышанам. Хәҙер инде һүҙҙе атаҫар һеҙгә бирәбеҙ. Тағын бер әсәй сығығыҙ. Әсәйҙе һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Тағы ла рәхмәт теләйбеҙ. Кадерле беренсе сыйныф укучылары, төпләре Без моны килгәндә, без беренче беренче класска алып килгәндә балаларыбыз белән килгәйнек, хәзер без беренче сыйныф укучылары. Беҙ белем тауына юл күрһәтеүсе, иң беренсе балаларҙы мәктәпкә килгәндә уҡыуға өйрәтеүсе Әлифба китабы менән хушлашабыҙ. Беҙ ҙур үҫтегеҙ, ҙурайҙығыҙ, үҙегеҙ уҡырға өйрәндегеҙ, яҙырға өйрәндегеҙ, афариндар, беҙ һеҙҙе шуның күңелдән ҡотлайбыҙ. Артабан да шулай тырышып, тырмашып уҡырға яҙһын. Белемде алырға тырышығыҙ, матур итеп уҡығыҙ. Ҡәҙерле уҡытыусылар, Нәзирә Мурҙабаевна, һеҙҙе ысын күңелдән ошондай беҙҙең балаларыбыҙға ярҙамсы булып, сабыр булып, бөтә булған тырышлығығыҙҙы, көсөгөҙҙө биреп, балаларыбыҙҙы уҡырға өйрәнгән, хәреф өйрәнгән, уҡытырға өйрәтеп, яҙырға өйрәткән өйрәтеүегеҙ өсөн ҙур рәхмәтебеҙҙе белдергебеҙ килә. Һеҙгә һаулыҡ беҙҙең. Артабан да беҙҙең балаларыбыҙға шулай матур итеп белем биреп уҡытыуығыҙға ҙур рәхмәт. Инде хәҙер үҙе беҙҙең самый иң матур, иң йәш, иң шәп директорҙарҙың береһе Зилә Рәхимовнаға һүҙ бирәбеҙ. Хөрмәтле уҡыусылар, хөрмәтле ата-әсәләр, хөрмәтле уҡытыусылар, һеҙгә ысын күңелдән ошо ҙур матур байрамығыҙ менән ҡотлайым. Һеҙгә ныҡлы һаулыҡ һәммәгеҙгә, һеҙгә түҙемлек, һеҙгә аҡыл, һеҙгә уңыштар һәр берегеҙгә. Һәм дә ҙур рәхмәт ошо байрам ойошторғанығыҙ өсөн. Шундай дәртле, дарманлы, башҡорт рухлы, ил һөйәр, тел һөйәр балалар үҫтергәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Артабан һеҙгә әле эшләргә лә эшләргә уңыштар. Бына әле беренсе генә байрамығыҙ, класс булып ойошторолған беренсе байрамығыҙ булды бит инде. Матур, дәртле, рухлы балалар үҫеп киләләр. Шулай артабан да гел шулай булығыҙ. Әлзирә Муждабаевнаға ярҙамсы булығыҙ. Беҙҙең гимназиябыҙҙың алдынғы уҡыусылары булырһығыҙ тип бер ваҡытта ла шигем дә юҡ. Әлзирә Муждабаевнаның классы һәр ваҡытта ла алдынғылар рәтендә. Молодцы, афариндар! Рәхмәт ата-әсәләргә, балаларығыҙҙы, балаларҙы матур итеп кейендереп, ваҡытында алып килеп, әлегә беҙҙе шулай ҡул сабып, беҙҙе дәртләндереп ултырыуығыҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Һәм рәхмәтне әйткем килә Гөлназ Зиннуровнаға беҙгә музыка яҡтан ярҙам итеп ултырғаны өсөн һәм дәрес байрамда. Ә хәҙер һеҙ балалар, әсәйҙәр һеҙгә тәмле кәстәр менән сәйҙәр әҙерләгән. Беҙ хәҙер һеҙҙең менән ашханаға барып сәй эсәбеҙ. Рәхмәт, рәхмәт. Әле фото төшөрөп. Ә фото төшөрөп тә. Әле эшләп килә. Ә кемдеке? Тотоғоҙ шарҙарығыҙҙы. Кемдеке икеме? Мин машина Әле бер хәҙер столовыйға балалар. Так, бына кемдеке? Так, шары, шары кем? зале. Большое вам спасибо за наши первые корявые буковки. Уже не корявые. Да, сейчас уже нет, да. Нам что было-то, что было? Ужас. Все так не знают.